sady zareo mamo, zareo amin'io misy fofotoaka. Izy tsy mamy, hita tsara mihitsy fa izy tsy mamy. Olo mamy zany tsy mahatsara tena. Za aminjay anao, za izy ty mamo, za sorantsaiky ty mamo. Izy ty mety fa fantasmanazy le raha, za le raha zegny ataotsika hoe tsy kiniany. Fa le raha zegny ataotsika hoe fantasma. Fantasma zio kila olo samby amin'ny raha tiany zegny. Azonao, kila olo zegny samby amin'ny fantasmanazy. Raha zegny efa fantasma. Fotony izy nahita vôtony endraka. Kara nahita diamant job, diamant noir na 20 ny vonto. Anao tantiny tsy tokony mi-répéter la même erreur. Anao tsy tokony mi-répéter le défaut que tu as fait. Parce que, imaginez, à chaque fois, anao, kila olo, mi-publier anao keo. Fa voly mandemi commenter, mandemi volambolagna anao. Magnano ataotsika hoe vidéo anao, même anniversaire anao mbola votsela hely igny, olo. Ya, nanitso zy anao ozany za commentaire akato. Fotony maro loatra olo nandeha nanity za, olo nirabirabesy za. Nefa anao mbola mavita koa 2024, mbola mi répéter encore la même erreur. Za hitanareo io. Moi là. Moi. Za hitanareo io afaka misolo akaty miteny hoe za fa avy nahita bangalan'aly naboakany. Na hoe za fa avy nahita lavabodinaly naboaka. Za tsara nisy. Satria no nino? Eko za stara. Azonao, eko za stara. Eko za olo hain'ologno. Eko zao stara. Donc, za eko stara. Tsy maintsy za koa magnano karaha zegny. Téléphone jiaby io mety anaovagna enregistrement. Na kapoaka Samsung. Téléphone madiniky mety anaovagna enregistrement. Eko za tsy maintsy enregistren'olo fogna za koa agnaboaka karaha zegny amin'olo. Za ty misy lela bogobogo asely za magnantso za matema idisoara mangady kanal. Ako jereko forinao. Ako jereko za tsy magnaboaka. Non, za non. Kotrokotron lela io za kara mikotrokotro manga izy mikotrokotro za. Oe aboa za tsy magnaboaka. Satria no nino? Eko amin'ny amaregny. Tsy maintsy ipubliendreo ranaka. Tsy maintsy enregistrendreo vidéo nakaha. Ça de toute façon za tsy haiko zany ino dikany. Oe andi korokoroko modranaka devant caméra karaha olo tsisy pilely za mitany misy za. Tsy possible. Anao drako manambola. Anao manan-kadao. Anao zay afaka manapaka vola. Afaka manapaka billet. Mandeha mitany misy lehilahy ka atsika andeha amin'ny hôtel karaha zegny ma chérie. Non, atsika andeha amin'ny hôtel karaha zegny bébé. Atsika ifangala saokotsika za te hita votonao atsika samy mandeha angala karaha zegny hoe. Afaka magnano zay anao misy vola. Na za fo taloha misy lehilahy tiako regny. Za manapaka billet mandeha magnantony tany misy lehilahy agny zay mifagnintsagnintsagny. Disany jusqu'à pomonaka domodomony lehilahy agny votonazy. Vita igny zaveo mody amin'ny tany misy za. Tsy zany fa za andeha hagnano appel vidéo karaha io zegny. Efa haiko conséquence zo. Efa haiko adalagna ny lehilahy gasy. Lehilahy rô endrika mahita vôdy. Endrika mahita raha maviavy antegna endrika. Na za hitanao io maendrika lehilahy. Lehilahy zao ty ko gn'abigny afako. Termos naka endraka. Tafagnano enregistrement. Azonao? Tafagnano enregistrement. Fotony endrika mahita moedranaka ikaraha ty ataony ranon'aly io raha masiro be karaha ty. Arô tafagnano vidéo karaha ohatra ataondreo igny. Fa antegna drako, c'est comme ça la vie, c'est conséquence de tes actes. C'est conséquence de tes actes. C'est conséquence des choses que tu as fait en fait. Voilà le résultat. Zafa ipir magnano tsy fatao mandefandefa sary amin'ny lehilahy. Tsy fatao mandefandefa vidéo amin'ny lehilahy. Même anareo mandeha magnano zo big afa karaha ty moedra ty firasary baka io alifasa amin'ny lehilahy fa zaboaka sora. On m'écoute pas en fait. Tout le monde me dit que je suis complètement folle.
idiranao am'izany antegna igny complètement taré izy conséquence hitany monde entier antegna drako sarotro drako vraiment c'est trop compliqué en fait tanao tsy fatao lehilahy surtout lehilahy za malôha tsisy confiance amy lehilahy za tsisy confiance amy lehilahy za ty même za misy moment za mibongobongo devant lehilahy kofa misomatoma telefony za fa mandeha makala serviette malaky so za tafandry igny sary so za tafandry vidéo za mandrimandry karaha ty kaiky izy mifilme fo azonao mivoleza drako tsy fatao anao raha kofa navoanao deuxième fois aza no raha ko navoanao première fois aza atao eky deuxième fois raha ko navoanao deuxième fois aza atao eky troisième fois io tsisy lehilahy marigny zany io nata vadintegna mariage io vadiagna koa mety misaka raha jiaby koa misy farany anao miaraka amin'olo ke anao mieritreritra hoe lehilahy vadinao jusqu'à anao matoe igny fo voleza za malôha franchement za magnontany ino le satisfaction zegny hoe le matonga zao hoe andiso mamoedranaka devant n'écran amy lehilahy hoe magnano appel hoe io zahava moedrako zahava ranaka zahava vatakanaka zahava ny formanakazy non tsy haiko za magnontany tegna hoe tsy haiko karaha ohatrany hoe magnano fantasme sexuel za amy lehilahy hoe za zegny mahita cornaka zegny ataoko œuvre d'art hoe ampatonga lehilahy zegny dangitra atonga lehilahy excité atonga lehilahy zegny envie aminaka zegny matonga za amasinaka zegny le antony fotony matoa anao boka magnaboaka moedranao raha jiaby sy ny tariny anao miatire sexuel amin'olo azonao nefa le olo anao vanao zo farany faty jery olo tsy manjary lehilahy maro l'homme très méchant lehilahy raha tsy fagnan lehilahy trop méchant trop anao zety même anao zety par exemple anao zay mandefa misy lehilahy miaraka aminao anao love lehilahy tegna tianao lehilahy ataontsika hoe love-nao jusqu'à l'os taolignanao jiaby love fiaignanao jiaby love lavinao jiaby love masonao jiaby love loso anao mandefa sary amy lehilahy igny bebe intimité-naka bignafinao jusqu'à lavaka l'utérusnao jiaby agny jusqu'à ovule rouge ovule blanc jusqu'à tsinay maintenant aboakanao amy lehilahy ty hoe bebe kofa lera nareo miady igny répéter lehilahy aminakaty ne feny sarinao mibonginy aminakaty feny vidéonao magnano zegny hoe un jour za koa mialanao aparitako agny sarinao io azonao imagine fa l'amour tsary tsy mivadiky la haine fogna amy farany ataova agnatiny jery l'amour c'est toujours mivadiky la haine io tsy midika hoe au début io fitiavagna io koa natsiro be karaha tamy voalohany igny tsisy olo nisaraka tambony tany ty tsisy olo nisaraka hoe koa tamy voalohany fampiorokoroko fampitolitoliny famimpiny fanginonino diaraiky hitaraiky fampitatatatagna fampiorokoroko vava fangino tsisy olo nisaraka fa aty afara zegny magnaboaka toetry ny lehilahy tsy kelikely le olo le lehilahy karaha zegny koa ataony vaiavy aty afara izy magnaboaka tsy kelikely talenta ratsinazy diko antegna tsy mahavita iegny zany misaraka antegna azonao de mba voleza drako voleza managna confiance amy lehilahy voleza à chaque fois mandeha magnano vidéo mandeha magnaboaka intimité amy lehilahy fa tsisy dika tsisy varany fangalagna baraka fogna aminazy io ialao anao malaza anao star anao hain'olo i raha karaha regny lasa misy conséquence amy fiaignanao ray manontolo raha karaha regny lasa misy histoire légendaire amy fiaignanao ray manontolo raha karaha regny lasa misy problème jusqu'à amy fiainakaviagnanao jusqu'à amy zanakanao aterakanao fotony tous les temps
Rappelez-nous l'homme zankanao e karatina ton mamanao tamini gène tang. Nefa raha tsy sitraponao fa anao hitako tia loatra amin'ny lehilahy roa, anao tia love loatra amin'ny lehilahy tsy ankaravady anao, tsy lehilahy nagnano mariage anao, tsy lehilahy tovolahy hely, tsisy dikany voalavo. Andeha higasinao fiainana anao, andeha higasinao fiainana anao, lasa mankola amin'izay taon'olo. Efa drao, imaginenareo anao ndraiky kiki nagnano vidéo igny, fa kiki tsy de nisy commentaire négative loatra taminazy, fa antegna viavy topian'olo vato waza, topian'olo vato antegna. Dikan'zegny zany karaha zegny fonazy azo ty koa misy lehilahy neraka taminaka, lehilahy zegny manitsinitsy, fa za igny zegny tegna minany amany, za zegny anaovanareo vavavanareo amin'ny réseaux sociaux ato, za ndititinareo ato, za nditititinenareo, atsika amin'io samy magnano, atsika amin'io samy magnano, za dy volompilagnareo ato, isan'andro za ho anareo tay. Grave drako io kuna viavy karaha io, fo viavy mantatsantatsantegna fogna, asany viavy ato mandeha manitia antegna anao. Izy koa mbola tsy nifoity vidéonao, afodia vavanao, azonao zegny. Fa tsy hoe zaho andititihinao za, andi hoanohaninao za, ande vavanao. Nareo drako, antegna viavy balao tegna azondra tisy olo voatitiny vavanareo mantsogno ato, izy koa tsy antegna viavy. Izy ka segondy iafa izy koa anareo amin'io magnano, misy lombolomboningy ny sasany, fa velon-tegna feky, tsy miaigna amin'ny vola izy koa tsy mandefa sarina moedra, tsy mahazo hero koa tsy mikotrokotro raha io ao. Avy vakato mahita olo mifoito mizany partage ndraiky mivolambolan'olo zegny karaha ho anareo parfaite. Zay tsy ary nanoto taminareo, oka tsy tora-bato azy. Fa anao tantiny mba ajanono ma chérie, actionnao fa trop. Za matoky lehilahinao io zao fa misy vidéonao koa raha misesy io. Satria raha io fa fantasme. Anao koa fa isika ataotsika hoe isika lehilahy zegny mangataka raha aminao, anao fa izy edy. Lehilahy koa fa mangataka vidéo aminao, anao fa izy. Surtout lehilahy koa fa miaraka aminao, tsy mavavy feky anao mandefa vidéo. Anao tsy mandiny conscience-nao hoe raha ataoko karaha ty, ma imagine za koa tratra amin'ny raha karaha ty, tsy ndraiky lasa problème aminaka. Imagine za koa magnano vidéo karaha ty, za magnabokaboka soranaka karaha ty, tsy ndraiky azondraha. Anao zegny tsy mahatsy azy zegny, za matoky fa raha misesy igny vidéo ataoko fa fontry. Fotony karaha io ataony viavy koa fa resy mpitiavagna loatra. Nefa lehilahy tsy angala vady antegna. Nefa lehilahy tsy araka amintegna mandra-pahafaty. Nefa lehilahy tsy aradia amintegna jusqu'à quand? Ninazy juste fantasme anazy vita igny, alainy baraka anao vita. Mbary koa ny teniragny, tsy lehilahy job jiaby masera kende amin'ny laragna, hanaavaranao voabaraka eko aminao mangala ondra. Maresaka iragny. Tsy lehilahy job jiaby drako amin'ny laragna, lehilahy job, tsy lehilahy job tantiny. Grave, anao tsy tokony magnano raha karaha io. Anao tokony masandra, za ty fa voe. Araiky épisode 2 ty lombolombo épisode 1. Tegna retour en force kony saison 2 ty avy masiaka. Tegna hoe retour en force saison 2 ty. Mba voleza, mba
mba azabery zegny aresin'ny mpitiavagna tsy mety fataodrako lasa manjary hitanao olo hitanao même la famille non zava fo olo efa tsisy masaky mamanao fa tsy masaky mivolagna fôtony araiky teo igny vadinao mba c'est normal en fait hoe mamanao kon protège izy hoe nareo mpivadiany magnano raha karaha io fa araiky ty fôtony même antegna iaro anao zegny hoe ologno mety igny raha fa fataony io azonao tsy nefa le raha zegny tsy défaut-nao tsy anao ny faute ny tegna faute aminazy igny le lelaha fôtony izy ny enregistré vidéo igny fa tsy anao afa ndraiky hoe anao ny enregistré vidéo baka eo anao ny publier izy anao ny titin'olo c'est ta faute en fait fa anao zegny les problèmes anao zegny karaha ohatrany hoe tsy tu n'es pas rend compte que hoe l'homme est méchant lehilahy raha tsy jery azonao lehilahy raha tsy jery ary za matoky izy igny mety possible mbola vous première relation nareo hoe mety mbola tsy niaraka nareo fa nareo nifampikotikonty amin'ny réseaux sociaux ty fôtony fomba fizavanao bangalan'ny lehilahy igny karaha nagnambara hoe lehilahy mbola voataontsika hoe mbola vo lehilahy mbola vo ataontsika par exemple hoe tsara hitanao feky bangalan'ny lehilahy donc de mety nifankahita nareo anao mamamo igny ny telefony abo aminaka fony bangalanao lehilahy amizay nagnaboaka diamant noir izy nagnaboaka diamant noir igny anao ohatra nahita azonao mety possible fôtony izy koa naza jeudi sipako jeudi izy koa mibogigny aminaka izy anao zafa tsy excité fôtony rafa matetiky hoaniko azonao matetiky zany le lehilahy mikotrokotry bobinaka matetiky zany le lehilahy mivadivady za même izy magnaboaka bangalanazy za tsy taitra fôtony satria noho nino rafa matetiky fitako fa le lehilahy zegny nagnamoaka diamant noir pour aujourd'hui anao na za koa boka taitry koa nahita zigny fôtony za koa taitry le lehilahy de la job tablette chocolat amin'ny tiavako izy naboaka diamant noir anazy Janko tiako diamant joby diamant noir ma 20 miblongana hely igny Janko voleza tontiny io tsisy olo tsy raha fagna anao koa za olo tsy raha fagna zegny ambony tany ty ça n'existe plus namantegna ihany mantatry antegna namantegna mamono antegna sipantegna igny mangalabaraka antegna olo tegna tiantegna mamadiky antegna c'est comme ça la vie olo ampianao mamono anao olo karikarenao alanao mijalinazy izy koa mipody mitorabato anao un jour c'est tsisy lehilahy marigny zegny zegny tegna izy les vraies vérités en fait c'est ça ny olo marigny tsisy izy zegny igny raha nahazo anao tamin'ny 2022 tokony preuve be hoe anao tokony tsy manana confiance amin'ologno fôtony même na olo andeha angala vady anao angala fiancé anao jusqu'à mariage aminao mbola igny nataony ka surtout lehilahy ankoatran'igny anao zegny mieritreritra fa lehilahy reo zegny ho tsara fagnaha hoe anao zegny tsy enregistré ndreo anao viavy tsara hely karaha ohatra ataonao forme misy sora tsara couleur malande karaha vazaha avy 4 mahita anao agnaboaka boatinao reo tsy hoendrika ro tsy maintsy enregistré fo fôtony anao ty maexcité ro en fait sarotro anao zao ahita vadiagna drako c'est trop compliqué en fait même olo mpagnano film x aby ro tsary tsy miregrette fo za ty mbola tsary nahita olo mpagnano film x reo ny hoe fier amy raha nataondreo fôtony nagnino conséquence en arrière le olo nagnano film x ka fa sitrapo faninao zegny efa ataotsika hoe tsikinianao fa anao zegny karaha ohatranao hoe mierigny raha adignanao zegny hoe aiza placenao adignanao hoe tu es qui en fait anao olo important anao olo important anao olo hain'olo anao star anao tokony masatra mavozo feky agnano raha karaha regny tokony tu es tellement peur en fait anao tokony farany mavozo anao tokony voalohany olo mavozo magnaboaka boatinao satria noho iny aiko zaho zanao agnano ty tsy maintsy misy fa anao tsisy conscience anao tsisy deuxième sens anao tsisy pensée
Anao koa nisy pensée, anao koa nandinka. Anao directement possible hoe raha karaha ty drako solo lasa hoe za ina ny amaniny amty. So lasa misy problème aminaka amin'ny amare. So lasa misy za idiranandro amin'ny raha karaha ty. C'est ça les questions que tu as posées alors qu'anao agnanondraha. Anao tsy maintsy mandiniky tsendriky. Tsy maintsy mamakafaka. Hoe raha karaha ty so ampisy problème za. Raha karaha ty so. Anao tsy nandiniky zegny feky anao zegny nandiniky hoe j'ai confiance en lui 100%. Anao misy confiance, anao tsara fagnahy, tu es trop gentil. Tu es trop gentil. Fotony même anao mandefasariny lehilahy zegny tokony masandrasa soranao tsy aboakanao. Igny anao mbola afaka mifamatra. Ma izy io mety olo mitovy za, ma mety zo tsy za. Anao afaka mifamatra. Fa anao zegny tegna nabaribarinao tout la tetinao, piednao, ranao. Tsy haiko drako. Ino va? Je pose la question. Jusqu'à je te dis magnapetraka. Ino loatra fantasmanao? Magnaboaka ranao amin'olo. C'est une question qui pose. Ouais, ino zany le fantasme. Le matonga anao zegny tafagnano. Tafaboaka. Natanao mamy zegny drako. Natanao mamy zegny anao tsy maintsy mandiniky fo hoe karakory. Tsy mitovy olo mamy fotroka mamo hoe 100% ndraiky olo mamy 50%. Azonao mba mi comprendre drako. Igny hanatra ho an'ologno sasany. Igny hanatra ho an'olo sasany zay mbola magnano. Fotony lasa tanao mampisy dépression amin'egninao en fait. Anao zegny lasa kivy. Anao lasa feno rap. En fait le chemin hoe nisy lalagna nazava anao tamin'ny taloha de karaha ohatry misy vatovato zegny manakagna. Anao zegny miary amin'ny vatovato. Anao zegny tellement tu es protège. Fa erreur est une humaine en fait. Erreur est une humaine. Azonao erreur io. Io atao hoe erreur. Il faut que tu réalises les choses que tu as fait en fait. Franchement, il faut que tu as réalisé. Azonao. Il faut que tu as réalisé, il faut que tu penses à toi. Il faut que tu mandinia à chaque fois où tu as confiance, tu mets ta pète comme Lila. Faut ni rami sol tenga mavuta mamuno antenga ambun tanti ulti antenga. L'homme que tu aimes, c'est ton premier ennemi en fait. L'homme que tu as aimé, les latiens tenga tcharch. Fa valun tenga. Fa 2 fois, Fa 2 fois. Ah, ça 2028, 2029, 2027, mi-saison 3. C'est quoi? Faut une raille, va ma zatake. Zama tuk fatile la, il faut qu'on ait une famille possible, mais si pas non. En tout cas, on peut nous karaï quoi. Famille soul faisant chimtov, Jerem no. Fa misol zama lo tenga franchement za. Tsima vite za tsima seke. Faut za zeng simen stafandin kfou ya zangan rakarati. Za kara idran problem karazime zangan rakarati. Ah, no da kubiunga kunga mangin ul jab da kufa commence nyala krafa commence kadzo le faut nyangan chano tous les temps we mbaza mangan rakara yu rafana voix rafana ngano anotam 2022 fa voix 2026 nav quoi ah izam lut si tapuno fa si tapunulu. Il y a les langues des fois ça. Il a enregistré nos vidéos naro. Hada comme tu n'as enregistré de cas on a fait checker ka problème. On a droit à enregistrer vidéo nolo.
Matozy ny enregistrenao. Afa ndraiky anao niteny enregistreko vidéo anao bebe. Igny ndraiky histoire hafa. Beka ataoko souvenir. Za kony maro ny propose za karaha io. Atsika ngano filmegno. Mo za miala angy satana.